Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Сочи куораттан биир дойдулаахтарбыт Матвей Афанасьевич уонна Елена Васильевна Алексеевтар кыттыыны ылаллар. Кинилэр хомус эмтиир ньыматын туһанан дьон-сэргэ чөл туруктаах буоларыгар көмөлөһө сылдьар дьон буолаллар. Үтүө күнүнэн Матвей Афанасьевич уонна Елена Васильевна бастатан туран биэриигэ кыттарга сөбүлэспиккитигэр махтанабыт уонна биэриибит саҕаланыытыгар кылгастык бэйэҕит тускутунан, идэҕит туһунан кэпсии түһэргитигэр көрдөһөбүн. Дорооболоруҥ, мин идэбинэн психотерапия бырааспын. Психотерапия наука методтарынан эмтээһин буолар. Бу направление манна биһиги ити атын методтары кытта саха хомуунан эмтээһиҥҥэ кэлин ылсан үлэлии сылдьабыт. Биэс тыһыынчаттан тахса киһини эмтээтибит Кубаҥҥа. Медитативно-образная органотерапия автора буолабын. Здравствуйте, дорогие земляки! Я врач-невролог. Сфера моих э, практических интересов – это детская неврология, задержка развития речи, гипердинамия, НРС у детей. Я являюсь автором медитативно-образной варганотерапии. Дьиһи билигин хомус алыптаах дорҕоонунан дьону эмтиигит. Хомус дорҕооно киһи туругар, киһи сүргэтигэр дьайар күүстээх эбит диэн эһиги хаһан уонна хайдах түмүккэ кэлбиккитий? Впервые лечебное влияние музыки варгана мы наблюдали в 1990 году у своих пациентов. После курса лечения с применением а, музыки варгана пациенты становились э, более спокойны, более уравновешенные. У них быстрее наступало улучшение состояния. О своих наблюдениях мы доложили своим коллегам на конференции врачей-неврологов Якутской республиканской больницы. Наших коллеги одобрили это направление и порекомендовали в дальнейшем заняться, заниматься и исследовать этот метод. Затем нас пригласили в музей-центр Хамуса народов мира, где президент является Иван Егорович Алексеев, на заседание музея. А мы также рассказали о применении э, музыки варгана с лечебной целью. Наши коллеги также одобрили и рекомендовали более глубже э, заняться влиянием музыки варгана на здоровье человека. Виктор Федорович Чернявский на том же заседании э, сказал, что Скорее всего, этому методу надо дать новое название – медитативно-образная варганотерапия. Исходя из того, что в те времена этот э, международное название этого инструмента был варган. Так и получилось, что это метод медитативно-образная варганотерапия. Бастаан тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуһун сыллаахха биһиги Бүлүү оройуонугар үлэлиир дьоммут ыарыһахтарга запиһи туттар этибит. Хомус музыкатын мелодиятын запиһын онтон бэйэбит уже үөрэнэн барбыппыт уонна туттар буолбуппут. Онон манна үчүгэйдик үлэлииргэ биһиэхэ тирэх буолбуттара Бадаева Марфа Сергеевна, биллиилээх хомусчут, виртуоз. Кини сыйа тардыытын алта сылы быһа үөрэппиппит, инньэ гынан оннук оруобуна кини тардарын курдук тардаатыыр этибит оччолорго. Онон кини сүүрээнэ, хомус сүүрээнэ сыйа тарды киэнэ бастаан олохтоммута, киһиэхэ дьиҥнээх дьайыыта. Ол кэнниттэн уже барыта биллэн барбыта. Ити конференцияларга кыттыбыппыт уонна билиибитин хаҥаппыппыт, инньэ гынан бастаан саҕаланыыта ити Бүлүүттэн саҕаламмыта. Ирина Васильевна, скажите, пожалуйста, когда вы услышали впервые звуки хомуса и когда вы сами начали играть на нем? Мой муж постоянно играл на варгане. Музыка мне это очень-очень нравилась. Матвей Афанасьевич еще со студенческих лет играл на варгане. Он учился у Марфы Сергеевны Бадаевой, а я училась у Алексеевой Маргариты Николаевны из группы преподавателя игры на варгане в Хампинской средней школы. Маргарита Николаевна научила меня стилям игры на варгане. Женщина, она была очень тонкой и чуткой души. Она не только научила меня чувствовать варган, играть на варгане, а потом она шила мне якутский национальный женский костюм. Низкий поклон Маргарите Николаевне за ту доброту, за ту открытость и четкость, которую она мне преподнесла. Эһиги нууччалыы эттэххэ медитативно-образная варганная терапия диэн эмтиир ньыма автордара буолаҕыт. Дьэ бу ньыма туһунан истээччилэрбитигэр сырдата түһүөххүт дуо? Бу методика бастаан тылынан киһини бэлэмниир, ол методика диэн ааттанар, киллэрии. Ол кэнниттэн киһи киирэн бэлэм буолбутун кэнниттэн уже музыка тыаһаныллар, хомус музыката. Ол кэнниттэн киһи тыл үлэтин кэнниттэн уонна музыка кэнниттэн киһи уже нууччалыыта дремотное состояние киирэр, ол киирэн баран кини ыраах барар. Ыраах баран бу айылҕа буолуон сөп или ханна эрэ атын сирдэргэ урут үчүгэйдик сылдьыбыт сирдэргэ тиийэн онно били сылдьан, сынньанан, уоскуйан, туох баар куһаҕан санаатын бүтүннүүтүн суох гынан, онно симптомнарын тэбээн баран бүтэһигэр уже төннөн кэлэр. Төннөн кэллэҕинэ уже сеанс уже бүтэр. Манна оонньонор музыка олох атын, туохха сыанаҕа оонньуур курдук буолбатах. Кыра бытаан музыка буолар, тыаһа нежнай буолуохтаах, ол варганыттан, то есть хомуһуттан тутулуктаах. Уопсайынан туох киһи күннээҕи кыһалҕатын умнан, отой атын эйгэҕэ киирэн тахсар буоллаҕа дии. Бу хомус алыптаах дорҕоонугар уйдаран. Онтон дьэ бу билигин Горячий ключ диэн куоракка варганная терапия киинин тэрийэн үлэлэтэ сылдьаҕыт. Бу киин үлэтин туһунан кэпсии түһүөххүт дуо диэн көрдөһөбүн уонна дьон эһиги эмтиир ньымаҕытын төһө сэҥээрэллэрий, хайдах ылыналларый? Здесь необходимо рассказать о трех конференциях по варганотерапии. На эту конференцию приезжал Иван Егорович Алексеев с Якутска, президент Музея Центра Хомуса народов мира. Результатом работы второй научно-практической конференции по варганотерапии было создание Центра варганотерапии в городе Горячий Ключ. Нами от санаторно-курортного комплекса «Горячий ключ» было предоставлено 9 докладов по варганотерапии от врачей различных специальностей. Это неврология, это кардиология, это эндокринология. Эти доклады были приняты. Таким образом, варганотерапия, медитативно-образная варганотерапия внедрилась в работу и стала методом курортной медицины города Горячий Ключ. Эһигини бу хомуһунан, варганынан эмтиир ньыманы научнай таһымҥа таһаара сылдьар дьон диэтэхпинэ арааһа сыыспатым буолуо. Дьонтон бу эһиги методикаҕытын Московскай государственный университет учуонайдара сэҥээрэн кинилэри кытта бииргэ үлэлэһэ сылдьаҕыт. Бу бииргэ үлэлээһин туһунан сырдата түһүөххүт дуо? Являемся членами Ассоциации музыкальных психологов и психотерапевтов. Там организуем различные вебинары, лекции, беседы. В этом году нашему методу присвоено звание «Лидер общественного признания» за самый интересный метод в психотерапии. У нас также широкие научные связи с Адыгейским институтом гуманитарных исследований. Вот сейчас готовимся к докладу Конгрессу, организованному этим институтом. Поддерживаем связи с первым музыкотерапевтом Российской Федерации, создателем музыкотерапии в России, это Петрушиным Валентином Ивановичем, с вокалотерапевтом Шушарджаном Сергеем Вагановичем, с Тороповой Аллой Владимировной, президентом Ассоциации музыкальных психологов и психотерапевтов. В данное время сейчас работаем под руководством научного консультанта, доцента кафедры регионоведения и иностранных языков Московского государственного университета Овчинниковой Юлией Сергеевной. Под ее руководством нами написано уже 7 статей, которые напечатаны в журналах. Юлия Сергеевна о нас выпустила статью о нашем методе медитативно-образная органотерапия. Эта статья напечатана в журнале «Традиционная культура». Участвовали, рассказывали о месте в органотерапии в музыкальном образовании, конференциях Московского государственного университета, в Елецкого государственного университета, а также на конференции музыковедов и инструментоведов. Работая последнее время в этом направлении, поняли, что для серьезного развития в органотерапии необходима философская поддержка, философское обоснование. И сейчас очень плотно сотрудничаем с Рериховским комитетом. Участвовали в конференции Рерихского комитета о органотерапии. Дьэ даҕаны сүрдээх киэҥ далааһыннаах, үрдүк таһымнаах үлэни ыыта сылдьар эбиккит. Билигин Матвей Афанасьевичтан ыйытаары гынабын. Эн эмтиир сеансыҥ иннинэ хайаан да алгыс оҥороҕун сахалыы. Бу эмтиир ньымаҥ сахалыы итэҕэли кытта сибээстээх дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын уонна атын омук дьоно сахалыы алгыһы хайдах ылыналларый? Сеанс буолун буолар күнүгэр сарсыарда эрдэ тураммын мин уот оттоммун уота аһатан уонна сири-дойдуну аһатан көрдөһөн бараммын үлэбэр барабын. Ол кэнниттэн тахтыйаммын беседа оҥоробун, психогигиена, психопрофилактика туһунан кэпсиибин уонна бу хомуунан эмтээһин туһунан хомус музыката ханна бастаан саҕаламмытын эмтиирэ саҕаламмытын туһунан кэпсиибин. Ол кэнниттэн уже билиһиннэрэн баран уже кинилэргэ оонньоон иһитиннэрэбин. Хайдах музыка, хомус музыка эмтиирин, ханнык тыастар, ханнык мелодиялар сөп түбэһэллэрин ону көрдөрөбүн. Матвей Афанасьевич, Елена Васильевна, дьэ эһиги варганная терапия методикаҕытын атын дойдуларга тарҕатар үлэ ыытаҕыт дуо диэн ыйытаары гынабын. Уонна ыытар буоллаххытына төһө сэҥээрэллэр эбиттэрий? Билигин киэҥ далааһыннаахтык үлэлии олоробут. Холобур диэн эттэххэ, бу программа уруйаммыт эмтээх хомус программатыгар киирэммит дьону үөрэтэбит. Инньэ гынан холобур 16 киһини үөрэттибит. Онтон икки киһи Саха сириттэн үөрэннилэр. Инньэ гынан өссө сборник суруйдубут уонна бу научнай конференцияларга, симпозиумнарга кыттабыт. Разные Россия үрдүнэн буолар конференцияларга үксүгэр кытта сатыыбыт. Уонна өссө быйыл ити Елена Васильевна эппитин курдук Рериховскай комитекка семинар оҥорбуппут, кыттыһаммыт, онно философтар туохтарын мнениеларын истибиппит. Инньэ гынан кинилэр эмиэ биһиэхэ рекомендацияны биэрбиттэрэ, хайдах быһыылаахтык үлэлиир туһунан дальше. Уонна бэйэлэрин конференцияларыгар туохтуохтаахпыт, статьяны суруйуохтаахпыт. Аны туран бу буолаары турар күһүн буолар Адыгея гуманитарнай институтугар кыттыахтаахпыт, улахан статьяны биэриэхтээхпит. Дьокуускайга лаборатория здоровья диэн баар, онно Елена Ивановна Треско занимается триначальная хомусотерапия диэн ити направлениены кыттыһаммыт эми үлэлии олоробут. Вот, кинилэри кытта ити семинарга кыттабыт, онлайн семинардарга. Дьэ кырдьык даҕаны иннигитигэр өссө былааннар элбэхтэр эбит. Бу биэрии кэнниттэн эһиги методикаҕытын сэҥээрээччи өссө элбиэ диэн эрэнэбин. Инникитин бу дойдугутугар Саха сиригэр кэлэн, манна дьону-сэргэни түмэн эмтиир сеанстары ыытар былаан баар дуо эһиэхэ? Саха сиригэр барар, конечно, баҕалаахпыт. Итинник хомуунан эмтээһини сайыннарыахха наада диэммит думайдыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, ити эһиги кыра холобур туохтар профилакторийдарга уонна санаторийдарга обязательно психотерапевтар или психологтар, клиническэй психологтар хомунан эмтээччилэр баар буолуохтаахтар диэхниибит. Олор буолана киһи тугун стресс ылбыт дьоннор иҥин эмтиэхтэрин наада. Инньэ гынан оттон биһиги дьиҥнээх бэйэбит сахалыы методпытын сайыннаран итиннэ туттуохтаахпыт. Ити Сорох дьоннор этэллэр ити иһине дакаастанан гинэлик диэн. Ону барыта уже дакаастанан бүппүт дьыала. Итини туо дакаастабыл наада табык бар. Тоҕо диэтэххинэ барыта уже музыканан эмтээһин былыргаттан уже барбыт дьыала. Ону туох дакаастабыла нааданы онно. Психолог, психотерапевт үөрэхтээх буолуу бары итини атыахтаахтар. Наһаа устуга суох метод уонна үчүгэйдик көмөлөһөр, действеннай. Ол иһин кини сайдарыгар биһи баҕалаахпыт уонна ким ыҥырдаҕына, ким эмит ыҥырдаҕына биһи барыахпытын сөп. Холобур ити туохха конференция или эмтээһин иҥин ыытыахпытын сөп бэлэммит онно. Матвей Афанасьевич, Елена Васильевна ыҥырыыбытын ылынан биэриигэ кыттыбыккытыгар махтанабыт уонна дьон туруга чөл-чэгиэн буолуутугар үлэҕит өссө кэҥии, сайда турарыгар, инники туруоруммут былааннаргыт туолан иһэллэригэр баҕарабыт уонна биэриибит бүтүүтүгэр баҕа санааҕытын этэргитигэр көрдөһөбүн. Биһиги баҕа санаабыт оттон органотерапияны сайыннарыы уонна кини олоххо өссө түргэнник киэҥник киирэригэр баҕарабыт. Бу хомуһунан эмтээһин Саха сирин дьиҥнээх ньымата буоларын быһыытынан. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүҥҥү биэриибитигэр Сочи куораттан хомус алыптаах дорҕоонунан дьон-сэргэ чөл туруктаах буоларыгар көмөлөһө сылдьар биир дойдулаахтарбыт Матвей Афанасьевич уонна Елена Васильевна Алексеевтар кыттыыны ыллылар. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла.